cangkek udang. Nosok orang Sunda mah cakakak. Tuh makan ya, makan ikan. Oh, itu di atas burung kipasan. Nah, di sini juga ada burung mantenan. Nah, masih disangkarin, udah dilepas, cuman dia belum adaptasi, nggak mau turun ke bawah, di atas terus, karena lagi proses membuat rumah pohon di sebelah sana. Ini juga ada burung rambatan, lucu juga nih burung rambatan, loncat-loncat. Ini ada sepasang, satu lagi gak tahu main di sebelah mana karena gak kelihatan. Ini jinak nih, dia kecapean dari pagi sampai tadi, dari pagi jam 9 sampai jam berapa ya tadi tuh, jam setengah 5 dia di atas terus terbang-terbang. Nah, baru jam segini dia turun ke bawah. Dia normal terbang normal ya, dia cuma capean. Ini hasil dari obyokan. Kita kasih makan. Loncat lagi. Ulet. Kita lempar ulet. Terbang. Satu lagi gak tahu main di sebelah mana ya. Tadi sih di atas pohon ini, cuman udah turun, gak tahu turun kemana. Ini kita intip nih burung kipasannya nih. Kita zoom, maaf ya, malu kamera HP-nya juga jelek nih. Ya sekarang udah mulai jinak. Ini juga sama dari obyokan, dia udah berani nyamperin ya. Walaupun ada saya di sini, dia kadang-kadang nyamperin. Mungkin kita usahakan nanti kita ya bikin dia lebih jinak lagi. Sini ada burung gereja juga nih, satu. Gereja perambatan ya? Oh, gereja. Burung gerejanya satu, dia masuk pas dulu sebelum semua ditutup ya. Ini sebelum atas ini ditutup, dia masuk, nggak bisa keluar lagi kan, burung gereja. Di sini juga banyak burung liar di luar, terutama pagi hari. Kalau pagi hari itu banyak banget ya, banyak sekali burung-burung kutilang. Kadang ada terucukan juga, ada kolibri di luar kandang. Karena di sini tuh walaupun perkotaan tapi masih banyak yang tanaman kayak gitu yang berbunga. Burung di sini tuh baru sedikit ya. Ada cangkek udang 2 ekor, kipasan 2 ekor sepasang, rambatan sepasang, sama burung mantenan sepasang juga. Yang betina udah dilepas, dia aman, dia mau turun mau makan juga. Ini cangkek udang. Yang paling lama di sini ya ini cangkek udang. Kadang dia kalau kita kasih makan di tangan, dia mau nyamperin. Nah, makanannya ikan. Terkadang juga dia
ngambil ikan di sini nih, di kolam ini dia ngambil ikan. Nah itu juga tuh, itu ikan yang mati itu dia makan, dapat turun ke sana, cuman dia dapat sama si burungnya enggak apa ya, enggak keangkat, jadi dia mati. Nanti kita ambil buat ditaruh kan, kalau dia mau makan dia biasa makan, walaupun mati, walaupun masih segar nggak apa-apa gitu, kita kasih aja. Ini juga disediakan di yang dangkal-dangkal, ini tempat mandi burungnya. Ini ada ikan juga. Itu air terjun satu, untuk kehidupan air itu. Nah di sini juga ada air terjun, cuman ini nggak diaktifin, belum kelar karena sana nanti ada kolam koi. Nah sekian dulu ya, terima kasih.